Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалага инаркны аԥсуаа еиҿыркаауаз ажәыларақәа рахьтә хәажәкыратәи ахԥатәи акәын. Ареспублика анапхгареи аруааи уи азҵаара аӡбара иазнеит ҭакԥхықәрала. Аха аибашьра иамоуп ахатәы закәанқәа. Зегь раԥхьа иргылан уи зыхҟьоз ақырҭқәа бџьарлеи џьаԥҳанылеи ибзиан иахьеибыҭаз акәын. Убас ишыҟазгьы ҳаибашьцәа аӡы ирны, ақырҭқәа рхырӷәӷәарҭақәа аанкыланы, аҳҭнықалақь аҽазааигәатәра рылшеит. Ахас аҽны Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа, ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, аԥыза-министр Александр Анқәаб, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аибашьра аветеранцәа, иҭахаз афырхацәа ранацәа ашәҭқәа шьҭарҵеит, аԥсадгьыл ахьчара аан фырхаҵарала зтәыла зхы ақәызҵаз Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Дара убасгьы минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит аинралцәа, Аԥсны афырхацәа Сулҭан Сасналиеви Сергеи Дбари. 1993 шықәса ахәажәкыратәи ажәылараан иҭахаз, ахәрақәа зауз ҳаибашьцәа рхыԥхьаӡара маҷыҩӡамызт. 1993 шықәса ахәажәкыратәи ажәылараан аԥсадгьыл ахьчара рхы ақәырҵеит 222-ҩык ҳаибашьцәа, иара убасгьы иҟан зхабар ыҟамкәа ибжьаӡыз. Хәажәкыратәи ажәылара Аԥсны анапхгареи ауаажәларреи аруааи рзы иԥышәаган иҟалеит. Убыс иҟалеит, нас шәа ижәдыруеит, убысҟан Гәдоуҭатәи ахан аҿы, акультуратә хан аҿы аҳәса еизеит, ажәлар зегьы еизеит. Аимакгьы маҷк иҟалеит, агәынамӡарақәа ҟарҵеит, рыԥсы ҳашәҭ рҳәеит џьоукы. Аха шәа ишәгәалашәоит, анацәа иҩгылан, убра Шьушьана Хециа ҳәа раԥхьа дҩагылан, ус лҳәеит: са стәқәа ҩыџьа убра еибашьуеит, рыԥсыбаҩгьы убра иҟоуп, аха уажә ҳара иҳуалу ҳара ҳаԥсадгьыл аҭарцәроуп. Насоуп ҳара дара ишырҵасо анышә иамаҳдап, рыԥсадгьыл аҿоуп иахьышьҭоу, абааԥсы, абыржәоуп аҽеидкылара анаҭаху анылҳәа, абри иаразнак ажәлар ирыдыркылеит. Аибашьра имцазгьы иԥхашьаны аибашьра ицаз ыҟоуп. Убыс иҟалеит. Хашҭра рықәӡам Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьраан иҭахаз афырхацәа. Даур Инаԥшьба, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.